Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al a'in li xqil chaq chiru li xamaan a'in, li yu'am sa' komonil rochb'eeneb' li juntesal. Li qatzolb'al chiru li xamaan a'in xooxb'eresi ut xooxk'ut xjultika ajwi' chiqu k'aru li wank sa' qab'een sa' junjunqal, sa' li junjunq reheb' li hoonal li naqanumsi sa' li qayu'am, sa' li jun suumalil, sa' li jun kab'lalil, eb' li alal k'ajolb'ej, sa' li k'anjel, sa' li komonil, sa' li iglees, sa' li b'e, sa' chixjunil. Xqajultika ajwi' naq aajel ru naq taqak'utb'esi li Qaawa' sa' chixjunil li k'a'ru taqab'aanu a' yaal b'ar nokotawlimank. Li junjunq reheb' li junkab'lal tento raj naq tixtzol ut tixnaw b'ar wan li wan sa' xb'een, k'a'ru li k'anjel wan sa' xb'een xb'aanunkil re xtenq'ankil li junkab'lal chi elk chi us. Li junjunq ak re re lix k'anjel jo' li na'b'ej, yuwa'b'ej ut eb' li alalb'ej. Ink'a' raj taqoyb'eni naq li jun chik tixb'aanu li b'arwan nokotz'aq chixb'aanunkil laa'o. Chiqajunilo raj b'an took'anjelaq sa' komonil re xb'aanunkil chixjunil. Aajel ajwi' ru naq taqak'utb'esi li qakuyum, li qarahom, ut aatinak rik'in q'unil aatin sa' tuulanil, ink'a' chixchajb'al qe, ink'a' sa' josq'il, re tenq'ank ut xjeb'al li iiq li raalalil li k'anjel li nat'ane' sa' xb'een jun. Tento raj b'an naq chixjunil li junkab'lal tenq'anq re naq sa wanqeb' sa' li junkab'lalil. Eb' li kok'al chalen naq toj wank waqib' chihab'eb' re ak neke'ru chik xb'aanunkil junaq li ch'ina k'anjel ut chi jo'ka'in yookeb' ajwi' chixtzolb'aleb' rib' re naq wulaj kab'ej te'k'iiq, te'xtzol ut te'xnaw ajwi' li k'anjelak ut chixb'aanunkil chixjunil jo' xk'ute'k chaq chiruheb'. Wi naqaj b'eek sa' li saqenk, chan qe ajwi' li qatzolb'al, aajel ru naq taqakanab' naq li Qaawa' Jesus taa'oq sa' li qaam ut sa' li qajunkab'lal. Ut aajel raj ru xb'aanunkil ajwi' sa' li junkab'lal a'an chixjunil li b'arwan naxye li raatin li Qaawa' Dios. Li junkab'lal chan aajel raj ru naq chanchanaq jun ch'ina jachalaq li choxa sa' li ruchich'och', b'arwi' wanq li sahil ch'oolej, b'arwi' twotzmanq li sahilal, sa' xna'aj li pleetik, sa' xna'aj li choqink, sa' xna'aj li wech'ink ib'. Li sahil ch'oolejil natawmank sa' xyu'aminkil rajlal kutan li xraab'aleb' chixjunileb' li junkab'lal jo' ajwi' eb' li qas qiitz'in. Xyalb'al qaq'e xtawb'al ru li k'aru naraj li jun, li k'aru naxk'oxla li jun. Xqatzol ajwi' naq sa' li junkab'lal tento taqakanab' junpak'al li ka'ajwi' naqaj laa'o, xb'aan naq aajel chik ru naq took'oxlaq chirix chixjunileb' li juntesal, maawa' ka'aj chik laa'oho. Wi taasachq chixjunil a'in sa' junaq li junkab'lal, taawulaq li k'ahil, taawulaq li rahil ch'oolejil, li rahilal, li raaxiik' ut li xjachb'al rib' li junkab'lal. Li xjuk'b'al li junkab'lal a'in li aajel raj ru naq wanq chi xaqxo chi tiik sa' li xna'aj. Cho'q reheb' li saaj, eb' li saaj poyanam li toj maji' neke'sumlaak malaj toj maji' neke'xk'uub' li xjunkab'laleb', aajel ru naq te'xnaw, jo' li yooko chi rab'inkil li naxye li aatin a'in, nab'aanumank chixjunil sa' jun suumalil. Moko wanq ta li jachok ib' ut li junjunq tril chanru taa'elq chanru taanume'q, ink'a'. Junaq li k'a'uxl aajel ru naq taatz'ile'q rix sa' jun komonil. Ab'anan li muqmuukil ru na'leb' li tento taqanaw ut taqataw ru arin a'an naq li Qaawa' Jesus a'anaq li xyi li junkab'lal a'in re naq chaab'il taa'elq chixjunil. Wi maak'a' li Qaawa' Jesus sa' li junkab'lal, maak'a' li chaab'il taaqoyb'eni rik'in a'in. Jo'kan naq aajel ru xnawb'al ut xsik'b'al ru chi chaab'il ani li taawochb'eni chiru chixjunil laayu'am. Aajel ajwi' ru naq sa' junjunqal akaq xqatzol li wank rik'in li Qaawa' Dios, lix k'ojob'ankil li qach'ool ut li qapaab'aal ut li qayu'am ajwi' rik'in li Qaawa' Dios. Chi jo'ka'in tooruuq xtawb'al li chaab'ilal li sahilal a'in li ka'ajwi' li Qaawa' Dios naruhan chi k'ehok qe ut moko taqasik' ut taqataw ta rik'in li jun chik. Ka'ajwi' nachalk b'an rik'in li Qaawa' Dios. Xoo'aatinak ajwi' chirix li xb'aanunkil junelik li chaab'il, chi wank li qana'leb' ut ink'a' taxaq taqak'ut li xmaak'a'il li qana'leb'. Relik chi yaal jo' xqab'i sa' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in, laj paab'anel moko junelik ta naxk'ut naq aj paab'anel sa' chixjunileb' li na'ajej. Jo'kan naq wanq taxaq junelik sa' qach'ool li Qaawa' Dios, junelik sa' li qayu'am, re naq tooruuq chi chaq'b'enk, re naq tooruuq chi aatinak jo' qak'ulub' rik'in li Qaawa' Dios. Ink'a' taxaq took'anjelaq jo' li pek re naq eb' li juntesal te'tichk'oq xb'aan naq a'aneb' ink'a' neke'xnaw ut laa'o jo' aj paab'anel yooko ajwi' xb'aanunkil jun li na'leb' li ink'a' us. B'ar wan li jalan rik'ineb' a'an ut qik'in laa'o? Ink'a' taxaq tqak'e li Qaawa' Dios sa' xutaan, qak'utb'esiq b'an lix rahom yalaq b'ar too'elq, mare sa'eb' li tzoleb'aal, mare sa' li b'e, sa' li komonil, sa' li ochoch. Qak'utb'esiq junelik lix tiikilal lix ch'ool li Nimajwal Dios. Chixjunil li k'a'ru naqab'aanu, chixjunil chanru nokowank, yooko chixk'utb'esinkil chanru li qaDios li naqapaab' li naqataaqe. Qak'utb'esiq junelik lix tiikilal lix ch'ool li qaDios, ut a'an taxaq li taatenq'anq qe re naq sa' chixjunileb' li hoonal taqak'utb'esi naq laa'oho ajwi' ralal xk'ajol li Qaawa' Dios. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe wi li Qaawa' Dios naraj yo'qo chaq chi suq'iik sa' jun chik li qak'anjel.